haya zora nang mani layo tamningke ini media coverage taina thangtiniwo hezamara gothago sini media ni khorokta tango komal kanti tupra bo coverage taina thangtiniwo bo aro hemrang robai bujang mani no tui sing oro hospital phaika tai bobai sing malaina phaika kobro media forum ningi sing phaika tai yang sini yang tai korto sing tapu bobo tongo sumai bakta media ono tai sing ob haike no sing korto tai korto no suba laina nango tai media ro no especially ang kini omo hai taisa sanamu tongo jesapa nang phun jesapa nang laitun media ro bororo ni kaham thangya khanabagi se borok lukurung ni bagai thangu thai a jaga o sabota manglai tonglai tam khlailai tonglai abono naina ni naia media ro komse kom kebo jodi am haike yagri tongma tonghakai abo beleke chaya tai sing kubun chalogo thani chalogo sing bahaike sini bororoni nangmani dorao sing basai manai om haino jodi ngi tonghakai abono sini kaisa beleke ko koto sumu thani chalogo om haike no media ro ni sakao jodi yakti sajagai tongkai sini bororoni bagai sabo kok ti sanai sabo kok ti nai sabo kok sanai aboni bagai sing beleke khadujak tai abo haike sing sini lukurono sing koina mutungo abo haike tai kubun chalogo thani chalogo tangkun tai abo haino jodi ngi tongkhangkai sing media ni ngi bo sing bo beleke kotor state na hanani bagai sing machai toknai tai tabuk last obono sing thanamutungo thani chalogo tai oisa ma haino jodi nukjagi tongkhangkai jesapanu tun sing kotor yabri khena bakhak tongkhangkai aboni bagai lukurono koina harnai tabuk odoro sing koinai kintu yablo sing koi manglak apro sing sini samuno sing khainani bat dongnai tai aba haikeno lukurono sanai norok belaike socheton tongdi tai media rongni sago yakti sanan sikang wansuti tamningke belai kotor matra sago kalainani chances dong aboni bagai joton thanono koimung phainai salrogo gobangma election rongi coverage rognai gobangma campaign cholinai azororogo sing wansugo media rongni sago kebo akromon khaglaknai kebo yakti saglaknai obono nong thani kaisa asa khai naharo tai judi am hai kebo khai no tongkhangkai norok bomui nardi je media ni than orok nu jagan abon bagai norok jotono obo kaisa koimungse norok jotono chaitok lagi media rong sago am hai konjino khai